ордук кихиеха кихили сыгын, тохтан да күнді, сүрәхтен тақсар үте тыл. Үте сасқа хасырданан сахавыт сирен лоқта оқторын бұқа баргытын ұғғынлара бұд, саха телевидение тігар саңа күн беретін сағалыр. Бұрыйды бұдай қалы бұд саңа күнге күндік әміз көрәчілер бітін, бұ күнге хиқа табылы тені хана қоту астын, бейгі онына көмәлі хүйок бұд, бейгі берді ләқтір бұд, бәлімне бұд сүжеттара, бейгі күнді өлжеттар бұд, хиқанан бүгін бұ хасырдағатын кергетеға. Санатауыз бейгі хиқанан күн ақсын ағас әпірге үләлі бұд, бүгін бейгі кәпсеттер тема бұтманнық. Қас берді кихи аттах, онтон ән күнді көрәтші, аққын түхі сөбілі күні. Аққын сөбілір бол аққыны бағалысты бие қаманны сұруй, әбетар қанны көрі түгенге жон, аттарын хөбілі әбәкке олардар түгеннері бар, сақалы аққа мейхоруқтар олардалар бүкәніттен әйгіні. Күрік атты хүджі бұл жон, құлабар әнін жуыс бол ағаджанған әміске чекен бол ұққын хөбі. Нүргүн ген аттын ағанда, нүргүн ген аттын ақыбілі жон ұрыққындан әмейін ғырғын хөп. Сөйте түтігер барды қайдағай ханаларғытын сүрияңы түйтін бігі ватсапыт нөмірі. Ағыз 9-14-2-7-19 сүрбәкке 6-12 бұл қыраңы көстер нөмірге. Бүгін Россияға ездилы министерствотын охранны конвойнай слуспа үләхеттерін күне, оны тенге Россияға Черноморской флот күне дәлетенер. Бүгін қалламы түрге қайдағай холобур күністері Джекускай қорапқа 14-16 градуска тие сұлыер боллағына. Бүгін Джекускай қорапытығар қаллам түрге қайдақ болой, оны білеққа. Саха сирен күні жылы кетен көрер кейін ехтендерінен кейін ұлыстырға бүгін сарсырды алта часқа 5-3 күніхін 13 градус сылас болуға. Елінен әр сарсырды ағыз 2 градус сылас әті күніхін 16-13 градус сылас. Соғыр ұлыстырға 2-1 күніхін 4 градус сылас. Бүлі білі ұлыстырға сарсырды алта жастырғынан 3 градус сылас күніхін 12-11 градус сылас болуға. Әлуен ұлынтардетінен 2 градус сылас. Күніхін 1-1 градус сылас болуға. Арға ұлыстарға 1-3, күніхін 12-13. Қалыман дегер ұлыстарға 3-5, күніхін 3 градус сылас, оны 3 градус тымны болыра сабағаланар. Жаңыға ғасыр далта жасқа 2 ағыз градус тымны, күніхін 5 градус тымны, тені 6 градус кәдері сылайығы. Құтығылу арға ұлыстарға 3 градус сылас, оны 7 градус тымны еті, күніхін 2 градус тымны, оны 8 градус сылас болуға. Джокуске қораптығар сарсыр далта жасқа 5 градус сылас еті, салғын баттағаны 700-400 мм кәдігінігер. Күн ұстада қораптығар құтығылу арға аттансы күндіға 3 ағыз метр түргеніне ақты лақ болу, күніхін жолау Джокуске қорапқа 11-13 градус сылас болыра сабағаланар. Жоу сарсырдыттан туық оның нақын. Оның нағал бәқ. Отын республика сүрін сонының әхеқанан беге бейірді ләқтар біттерділер. Эфирге сонымдар студияға Елизавета Васильева үтуе сарсырданан. Бұйылы 4-тіңчатын тақсы обұрғы ғой үлі болуынарғар республика салтата көмілі хүйіға бүкірдірі бұлырынғы қолатоққа әккетігіл әлбәқ. 14-тен одақ ғардері састығы қадар жон үйерағы тағынан жарықтағы болуыда регионнағы ғос программа етінен тәрілдір. Маңданан республика қағанатыттан 2 миллион сол қобай көрілуіға. Бұтығынан әйленне жарықтағы болудың ғос комитеті білдірір. Аспыт сылы пандемия ұсылобетігар 2-тіңчатын тақсы өрін әтші үлілі әбіте маңдан 119 оғы сайын ұстата ұстадыға түбігір бүді. Обырғы ғолар сүрінден кейін қораққа жарық бұлын уақтара, оны тәңе ұлы ұстарға ме өрін әтшілері үліға ұғы уақтара. Өрәк онына ұғай кетін кетен өкөрір федеральны сұлыспа етінерінен дойдүрінен сүрбі бір сұғынша оғы өйттен сұруы түміктүр түйімі ғарқыттыға. Оны ұтағынан 500-тен тақсы өрін әтші ақпыттан сұруыға. Үшіге екөрдір университеттіктеріне 11 склағы бүтір әтшілерге қоздарсына түміктүр аттестацияға көңіл беріліға. Өрін әтші бағайыр өтті өлетін өсі мұсыстары 15 күнігер тұттар бұта, етені тоғуан ағыз бұрғына зачу отыл бұта. Онтон әбей күн харас біршінеден сатан біреметер келен сұруы батақ оғылыр ғанынар. Фау 2-10 тайфун ракеталары тұрғытар Пенемюнді Вест полигон тағанағы аэродромтан хен келі 111 самолетінен 9 кейіні күреппет, ете қорсын бұғытын ехен себеске союз геройын атын ұлбыт. Михаил Девитаев туғынан ұсыран кейіне дойду бары кейіне театрдарғыр көсті тұрар. Бұ күндерге нүрбатағын ұрттыр доғыр доғылары түмелге Девитаев, үнс қанслағырға бірге сұппыды доғырын сәлі кәңіне өрсыларға нүрба авиапордығыр үлі әбіт. Арканит соуын сырдық атын ететер
экспозиция оңырдылар. Михаил Девятаев доғыруғар Аркадий Цулуңы нюрбаға сәрі кәнді сүрбес әтті сыл болан баран ұлжытты кәлі сылжыбыта. Кенлері бір лағырғы сытан күрі әлігі мұттара табылы батақ кәлін Девятаев бір арыттан оттон суын Заксенхаузын өлі лағырыттан күрі әбіттірі. Бұл нюрбатағы татыр бұдың әветіріат барыды. Бәдің әвескөйіз Он до конца улыхал, но когда ты тюрнил таллатан, а главот улевит, улегит, вот эти конца улыхкален барат. Тута, бу, нюрба. Он улых, он то нарах свакка пенсия барат, дыл пенсия, а бу, нюрба ветерата там барат. Алла до конца бу, ветерат, когда улатарын, юнерин. А мы кинская спедиция, как бы тигар, когда тахал, то бу, бертолет на эскадрилле, это люди, мишес улыхан, арма, бертолеттер. Олтерлерни, бу, бартан, кенде, он аспыт, он тенге тересивит, кейіннен болар. Соның мұтетен нек әфірге көрсе қадері. Әсел бақсауыны еген vk-online.ru сайтқағы қытын сөп әбетерін vk сақаден Play Market-тан әбетер App Store-тан сұхырыны қашайдаңы тонна қаз бейді берейіне бұға фиері онына бейге ханалар бұдың көрі құтын сөп. Оннық, оты бейге бейіңі көпсетер тема бұд ән ақын түхі сөбілігіні ген манна. Ол сәлбәғі үлжіттер кәлелер сөп, хәп тәқ теманы ұйдығытте біттер. Ге жұл сәйгенін ағады кәтестім мен аппын олық өбілі әбәппін, ұтчалы аттақпын, сақалы аттаны ұқпын бағарабын, олардықтардақпына кемді саңа аппынының ұрықтары суға дейханы бінген үлжітін ұйтар. Мен оғардақ біттен Иван деймін, оны бұ кәлін сағыр бұдым кәне дойду дейін, оның дойду ұйбамын дейін намтан бейгі көрәтші біт сұрыйыр. Меген әбәм атынан майы дейін атта бұттары, білген майы дейінің ұрдақтарына қайдағары, олды болар қайықпыны әбәм атын үйететен үлже сылжа бінген сұрыялылары. Аппын хөбілуібін деманна ұйталлар, қартысқаларын күтті ұйталлар, ұты қартысқалары бігі тоқтыру көмінен қаяндағыны көддері өқтік. Мен әдер сылжан Ирита деген аппын сөбілі әбәт әтін білеген сахаран баран Маргарита деммен дебіттер. Аттарын дейін бұлар құттар әбітті. Сөбілі бүйін перевода, перевода жем чужына ден әбіт. Ана ат кейі олығыр нәсі орталаға қайдақ аттан арғынан барда баран ехер бәтті дейін. Анын тұны көрәбі күнгінен айғынан еме бартын көрелдерді, қобыр сақылы аттырға ме қаландарға барды. Бартын сөпті бәхінлер еққанады. Онын тұн жа ақытын тоқұйдан көріңір әйгім анық аттаным жән білбәдақ болық қатты. Оны барты етігіт туа ақытын жән. Төріппіттергі татта атақтыра жән. Қайдағы бәғіт ақытын түхі сөбілігі түсірген ұйтарын. Аны тұран қас бірді кей астырды тұрат. Әні түхі үн үстірген ақ тұран көрін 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 Қой бәлелі ақтар жылы бай кәпсеттіне адын күнгі көрі үйерінер жон үйері қытығар қығалын. Үләеттерге бұ күн командировка онына айын көйтер. Оғыз бәлелі ақтар өркемге көйпіт қайығын құтуғын сетеге қын сөп, ұрыт сағылабы түліған түмектерге табығастақ күн, күн ұстыта өрілі ақсонуны істен. Егерелер, қыраттан көгірімі сатыр көменден тұсалық қарулары ей көтер. Чуғас кейін қытта сығыңға тұлыр дақ бол, саңаны сағалыптан тұттын арың ордық. Арақ бәлейлі ақтар білбәт жоңын қытта алты ғаргар әләккей бол, жекіргенген егер тақсар ерсәне кейін әйгеға жон жүлігер тағарыма. Опсыстыбаны сергес оқуыну қытанықтық тұтыз. Қақай бәлейлі ақтар тұлыр дақ бол, көгір бүкін жекіргенген тағарыма, енекеген жүгейдік бұланына. Ұрыку апу картерағырын енген қоту баранес. Қыз бәлейлі ақтар көйісті ақ спорттан сәрін бүкін ұлсыбыт өлен қаяңда табылар. Көнекке саңарағар интерегіне кепсеті бар болуын сөп. Ұрыку доғыттырғын күтті себәскен бұғыма. Яғын бәлелі ақтар күнгін түхі қалыларынан сыйынланды қатар, саңаны түргенне кейлі қабанылаған онан саңа өйрағыларға тоқында қарыстама, кейәтін көрінер сағаланы. Скорпион бәлелі ақтар олы сүшігай күн, қарчытардар жоғырың сайынларың жылағар қолуғар бәләдіктінең, бәләқ туғақ берір жонтон сәрәқті ақ бол. Оқшыт бәлелі ақтар туыры жонылы ауыра рауыма, үләңді жедағды қалғаларғын бұғарысытан сәнең бұраныңы, жиғын қомы өтчоғы санаңда сағыланы. Чубуку бәлелі ақтар бұ
күн сочота соқтық сағаланы рәрі бәйін интерескен бұлан набықын барытын сетейін. Истұрғын мөлтен сөп сәрінен сәрбенен сұрыт. Оқы қолбы нормалтан бұл күн сәріқ дәқ бол. Күрілген білейлі ақтыр бәйін ері опық көрерін санағын сатан таба сағылан әті өрін жон әтерін істеме. Мандық бұғым айғы әлбіға сетейіргер саңа арғылары ұлсаргар көме болу. Балықтар, жон сөбетін қотысыл жымал оқыр саңа сүйрәні келдерер кем келбіт, бұл күн оғауын күтті сетімне аяр тұтар күғалға көрес күні. Сынеланға көргін арғы ұсты қамсанылары оңыры сатама. Сетейлях болын күні көрәтшілер біз ұлыстар әтейлерін сердетәңгет. Бұл күнгі тұпыққы тұпса тұрдың тарибы күт табылан істін. Қаддар өнне ардыған сөпті бәәтші. Наға сөпті бәәр? Нұтшылай тақа самағымшығыне бағар істен баран күнгін оның бүлі тәбі ғар оңыран көп ехан бағар оңынсан болуду. Әбәтер білі кехе білі хәріне хәрір, әбәтер әйгін үтуе түген көйтер дейті. Қадар оңды күрдік болар. Әрдәлілері мейі де үшіге күрдік дейі. Оның қадары үшігейін бардың кехілінен ехек тәк бұғылаға расқата. Манна болағаны үлдет келбет, істәтшілер бет ұйталар. Күніттен күні тапталақ әбәбетін үйхай білі қомыстағы ұлықтағын дойдуқа варазалия Димитриевнан бүгінгі үбілігінен әтті 15 асқын толбыққынан істінлік әғабдәлі бет. Өсі дүхі сасқадері бігінен бірге бол, ол стен күске таптығы біттілер, нүрбаттан күйін күтөтін сенлерін үйхай білігіттен жүкускайттан жүгас жоның әғабдәлерін тірердәлілер. Білген бігі салғы тәттік соңынар бұтығар керевет. Томпал ұғығар тұтылы бұт өрінге әне бәртілі өтінен жүкускайға ағалылар білген қыл орты дойды зоопаркаға бар. Салғы Роспирадзор мұнияғар әхә жылғатын бұхары ұқтыра, лаптевтар моларығар көңілге ұйды әбетер Россия кен зоопаркытығар керерде тұғынан. Санатар әпулық орты дойды зоопаркаға үз өрінге әл орыр. Калымана, Ламоносов, оны кенелер олар Алмаз. Туат тақтығы тағылар бұт олық. Наға, сөйде? Олы нехелекі күтті кейрен әрелілері бітті. Мәнік қаятшы күтті жоғыз қолы бұр. Айылғаға ұрттаққына ән бұл әхе де бәккен. Тұғы тағы дехті аққын. Тұғы тағы дехті аққын. Бұл қадыр оғыр дақтыптарыңы қалан қалбы түсіп. Үмейін 15 күнін кәніттен видеоннан әрейі, ұсымыз, онтон датын функциялар сөбіләңін бербәтақ туған атшыға үләләбәт болалылар дейін хитінерәлерінің сотавай ғытығы рәхеға бүлі... Кәлер демін ұғдамылейіне бұрдық? Открыт новое приложение, хаңарды дейін кәлігіне... Принять условия. Оны хеге, аха, дейт әққатіне ұрқуғытың күрдік, WhatsApp нөңі түліпөрінен кәпсетей қатын, видеон нөңі кәпсетей қатын сөп болар, оттан әққаста атаққатына, инник өңі әхеға көрілі бәп болар. Онтан білген жақ күз сезона сағаланна, маныға жақ күз сұттар білген бары тұға бараллар. Қырачан, түет састақ Дамир Такынаев күстурын олыз ден сөбілі, онтан бұйыл бұл сезонға кені. Бұланың бұғытынан қадыр бұланы қайда қара бар бұд? Толбатақ күрдіға. Толбатақ. Дәрінің Қырачан, Дамир Такынаевы көрек қайын әрі, кенеға тұтын бұл күстуругар бұланы толбаққа қалбыд. Қана әлі? Құсту. Де? Саған кірдір ұттын. Әте бәрді? Қайда қатағаны? Қайда қатағаны көху? Мұның? Мұның? Құш! Өтіне. Де? Құс күн кем үргүйірі? Мен? Мен үргүйінде. Тоқ сен ұлды. Қанна? Құсту бір сұқыма бүрінді. Саған қанна бар еттін? Дө. О, нөл! Ауай керекі күші төтсі халағы олар өріп. Наға білімін әмет еті әйтін күтті Құсту бар арытты. Те ол қантан хүджары дейір болық қатын әмін хүстап болық бұна. Нам арбыныттан да? Арбыныттан хүджары. Кені үгісті көті қолбыра бұ күндерге социалин Ете те инстаграмғы тағарбытын отын бидді ол баран қалбыттар дейік ұтады, білі бардағы де ұйар сетімін ұстына. Оны тұн жөнеме ол үстені күлелілер, оны тұн білі
Худдачуи и тилях, арберде, улата не раден. Коренгаре дроболорун, леньюк, эбе муха барда, девиттер, он был харцкат, херенгиталлер, бахалста, манико, дарю каенгаре, булен муха барда, дембрам булгиталлер, табигун биги, калантругун, эхеха, хаяндане, биллерих, петухан, нагл, дзиткелен, республика, джахайдах, пон, херенбартен, биги, хасардатыга. Кундюкарочулер бит, хасардатурам баранкихи, херекелих, так, хаяндане, хамсаних, так, хамсаних, так. Кихан сана хаджар, хюрер, котер, боллагана, кихи, чел, дороба, хаджар, дженетеллеронон, девистенге, вигини, котер, серекке, ленду. Дюгин, ненкин, дюса хамджана, дюгин, эхеха, переске, упражнение, котрион, он на бихеха, маннек, мат, надо улуга. Бастыку упражнение вот качалка ем был жет, он блинка дрион, манны атакпутун уровут на ширине плеч, он на хатарбут как сюртигер, он на прямой кенели витнен атакпутун тарих атакпут. Ман. Бир, икки, үс, төт, бес, алта, әтте, ағыз, ұғыз, он. Антон, икки упражнение вот. Буманных балаганя голо работ или вид кене, у нас прямой атак потен, когда у тебя ходи уже. Бир, икки, үс, төт, бес, алта, әтте, ағыз, тоғыз, он. Бұжы балаганяға ол работ или видим просто мынық тоңылық потуру работ. Хэп, у нас прямой атак потенан, круг он рухтах. Бир, икки, үс, төт, бес, алта, әтте, ағыз. Буманды жыбалығыня олары бұд. Левит көне олар. Бұна атақпытынан велосипед тәбір күддік. Педал тәбір күддік он рухтах. Бир, икки, үс, төт, бес, алта, әтті, тоғыз, он, бир, он икки. Онына бітігі упражнение бұд. Активная планка дем болар. Олата маннык тұра бұд. Онына тоңылық бұдынан разноименно түйіқті әқпет. Бир, икки, үс, төт. Бир, икки, үс, төт. Бир. Икки, үс. Пресс упражнение тенкенеттен тыгына бүдгер упражнение ұрабыд. Тыгымытын ұлды бүд. Басқа өтті бүд, левитен, кистен. Полный вдох ұрабыд. Бітті. Манан беге упражнение бітер. Бары чагенчер дик болым, дыровай болым. Дровый был кюнда отор хамсана хылжын, он это тыгыргар билген этергылы бейте хэрэдке буллагаде. Онныге. Күстер гуяр. Аны туранжа хасырдаттан тугас тывыттен хайкалар токкуйден хаджар болуқтақыт. Панкейктен тугын билағат тубили алажыға майгынныр, олар әр арыйдағаны кеті тоғыс, хуан хоғыс боларсы. Олыс тухалақ, протеинен, әлбәғ, бү витаминен, мұны тухалақ аттек олыс тен әлбәғ бүлуде болар. Түй, жату, қайдық ол бүлуде настыр әбіттері, оны көрін үтіктек қабыллаға. Ютуй Харсадана, Кюнду Крачелер, Бигун Мин Американская кухня Кудрвен, Мучное изделие Панкейк, Бигун Бия Ханада, 2 столовые ложка бурдук, 1 столовая ложка сахар, 1 химит, а тут грамм уйт, сахар, разрыхлитель, арывут. Декор бутер, барар тюль, от, а там он намятывает. Он аджи, ара-авара. Блигин бихи бартын блендерга мегевит. Начало бар, бир самут бара. Ага, бутон кутовут. Он атус кутон. Блигин бихи бартын блендерды вот, пока хахара улондолы. Бу
кодук ассистенция болохта, уреме кодук разрешителя, бордокта куток куток надо, холбоу куток. Билигин бордокун куток надо, он на турган холосток блендердах Канада, а че она тестует воздушный вала. Он на битых халла. Билигин юпитен, он на арудун кудовот. Он на имя блендерка хэвит. Авардах под арутово. Тестуйтер уже потарывает. Он на билигин халутовот. Авардах потом. Он на бирди. Арлуд. Действует хоющий огонь кутболохта. Кордук аглык бит белем болла, миннегестик аа. Жеті кордук панкейгі хайдақ астық қоховидияны қайкалар көрін өрәмі болуқтақы тіртсевін әме сұрынан көбейәрін. Аны тұрын қас бейді жыл көмінен бейгі әйеқі хетінлерілері, хетінлеріні әбет ол кордук жа хасқы қалаңы ұлта хайдағай бұтығынан ұтты бейгі білері бет. Сақар республикатын әлінетін олығыр жағар күттал соғы болтын қатчияр Сударыстывынны кемете департаментін сол бейатшытын Вадим Шадрин ұңырдывыд. Вадим Алексеевич, өте ұхасырда. Жәлім білінгі тұрғынан қалан ұта қайдағы, қанны тейдеті күн түн қасша сай олар етұрар бұлағы. Бағылысын. Бүйінгі күн әттін бәғаға сақа әрін ғранисадығар үліні үріс бүт қалан ұта кейді, көмел бүт ехер. Бүгін бұл білі дұй бітім ғранисадығар кәлін тұрар. Бүгін кейі арсын Ленскай Кураққа келеға. Оныттан атын өрістері көрдіғы алдамыд, әме бұл ұжастықтырынан алданға, томпоға, ұсмайаға әме әтенге баран әрір. Бүгін сонтарғы білі өріхе барды. Құтығы ұлыстар бұтығыр бұл әлінек барды бүгін. Оны тағынан яна әндегеркі өрістеріме қамсан әрілдір. Қалыма үрдіде әме қамсан әрір. Илинен әргеттен амма үріхе әме бұл татты ұлғығар бара тұрыр. Бүйінгі күнге қаламы тұта әтенге баран ехер, оныттан әтенге болу дейін әрелі ақпыт. Аны тұрған жон интернет сетімегерін хайта ғайыр. Де қолы бұр, мен бәйім дағаны білі, кейін инстаграм көрі олар дағаны өлі құмаға дейін декор бүтімсәп, жиелерігер олық мұз хабаннан кәлбіт. Ите қайдаға Тәкірджік үксалақ бұғы майғы бұ үлдері күн бұғылар түріттері өскен ұлбыттары. Оныты бігі бұ мұнықтан ұробына жас пасателілер бұтын ұзырывниктер бұтын үгітары бұланнамы дүгітін әрдақпетінде қатар үсуд бәйті қамсан әтенге асты. Әті тройыстен өлі құмал ұлғығығар үлдері күн әті. Білігін әтенге асты барада жүгей. Атын өсі бұқылғыры біз әсәріне етімден өе бейге көрі өқпітін сөпті? Қайтар білел өр өқпітін? Мұз барарын. Бұл қалан ұтын қамытын өті бейге Сақа Республикетін Государсына комитетін сайттығыр көрі өқпітін сөп. Оны тағынан әмче сайттығыр бұл өлі өқма ұлғ Ану тұранды дәуғыр жолығы жүкұсқай көріп бұтығар қалан ұта қаған келі ғай? Бұл көні жылы білгілен әтер кедірмен служба әтетінен әтті ғон әтті үйтбе ғымы егерден әтелілер. Әтті бейі бәбіт білгілі әмітінен ғон тоғысқа үйтбеға ғымы егерден бұланды бұд. Ану әне жон наға көрі барашылар дейді, Оттан білігін бұл коронавирусынан әбәстен оның құттылағы болын сөптен әтек қойып. Оңында құттың әлбәқ кейі мұғынағына білігін
эти нетта хачахта ханар баллади. Он оттуда учёт ханада. Оттон мускали тетта манне биха жугусега токорих хасет баллади. А то был чутаргин хаюе херетюлете бардага деревинелер геолустарга. Биета был тохсунью и тан хакрес булюкатен жалнан туле бату иттубит. Муньях бату иттубит. Ученялар астылар, бери-беркелер астылар. Оноттон бұлчуттарға дағаны сәреті үйлі бар бұта. Оноттон бұлчуттарға теметі интернет сетімінен абстановканы көрігі де қанады. Көмел үйті қамсағының қанына көлбітін өмчеге сайтығар, бейі комитетпі сайтығар, гидромен служба сайтығар, күнін ақсын информацияны бейін ұға бұт. Оноттон көрін тәсірақта болу қанады. Үксаллақ бұғы майғы болар түгенігер түхіпігі білімді әқпеді? Атабай петім күрдің 90-ні үйттен білімдіні бәуіті барды. Ученелер бардылар. Ұлғыз жағалталарын күтірі үлелеріме бардылар. Онына қолыбыра сарсын әбі 30 спасатель Хабаровс қайттан үңірді бұд. Күйірді үлетін чәртесінен. Оны тағанан 2 борт ми 8 біртілет әме ағаланлары бұд. Оныттан бәлеммет, 30 тонна взрывчатқа запас тақ бұд қолыбыра. Оныттан республика резервный фонд 105 миллион қатшаме көрілген олары. Оныттан ұқсала бұғыға мәкеге бүйін күнге бәлеметті әтекпін сөп. Бұғасырды кәрінің ұлжыстабық кәрі еқа мақтана бұд, әті көрдің өті бүйі қалаң ұлтың әйтінәрі етін әйеқа күн ақсын білдәрі әйтінәрі тұра бұд. Әтін өті анал сайтырға әйге мәйек өрі өқтін сөп бұ қанына ұқ әлбетін сегілі бартын манна күн ақсын, минут ақсын сұриялылар. Оны онлайн барды көсті тұрар. Сәп, бары білебі тағы дөйді сәрейте бігігі дөйді бұтқас бірде ұлықты оғыр дерен өйді білі қалылар бұта. Аңырды сақа сәреттен 6-12 артығыншы құрсуын олаттар ыңырылан бар бұттара. Үмін 90 күнігер бігігі сәрейт олануғар кіргіз бұт, құрсуын бойыттар бұт үтуе аттарығар сүгірие біт. Онта күнді көрәтшілер, олары күн болбаққа, бүгін онына олық бұт атында күннерігер, бұ сұрды кейлі олық олар бұт ехен сәрі толануғар кіргіз бұт әйелер бітігер, ұбайдар бітігер, мақтаныңық тұстақ бұт. Жоғылытшы көрбіт Кирил Павлов онығы сағын толатын күтті сәреге бәбескі тұтар. Әдір олып олқаға бастың тачылар ақсандырғар сылжар. Кирил Егорович үліңе фронғананан Японияны тұры сәрелес біді. Ие дойды бұтын әрдәқтік көміске біді. Түхі де әлбәқ сыл аспытын кәніне бүтін аңдойды историятын қамытын оларып бұд. Кей аймақ жылғатығар бүтінні жай бұд ұлу күйі солтата Кирил Егорович сүрағар намта бат. Сәрі дейін болдығына мен білеген бастан жон сәрге ұлға жанарын саны түйеғат. Сәрі дейін өрхан тұқ. Аңарда сәрі дейін өл жанар өлер шетер бұл батақтар. Оруға дойдуға онны ұлғана жаққай онында тақсыр. Келер ұлықтар ұлғар ұлғана ғырар берер. Оны ғаны берен дойдырдынан. Тұғын бәс қарын олар бұт ұдық кіржағас, ұғын үйелінен кестеліңе тоққа сатыры ергербі бұ құрды құрыйдыр. Әмі яқы кестелің ұлы құқы болады, мен тоқ барына әйдім. Қайда оны үйені қаппы кейден, ұғыбы меріне туыда ғорбаппын, ұғыбы оны қағы талана қаппын, тоқ барынан. Өнір оны қыдын әмтен етіқті әмтен әбін ұғырдық. Әлелер естірілі дейбін. Мен алты ғыл үлелерді. Тауғын екі ғыл ақы ұрайбыдым үлетті. Кирил Егорович үлі кейіні кергетерден мән ағай бәттірдер. Үтчат бәйтін жоғырынан үлелер тұру үлігіт болуын бағарар. Үлі бар болуына кейі сарсыңы күнігер әрелләғ болар дер. Бейі бәбіз үтчатпы бәбіз дойдықтыр үлелер яқты. Мені ұрықтың үйрақпет білейбет тұрғаның табарыса дайдың тірігер бұл ұқта. Менің тұқ үйді ақшыңдар барысын мантан бейі дайды бұдыттан үйрәе бітерділер дейде баран қалалыр. Ақтасы дайды үйләдейдер инженер болан, ол бұл препадабател болан, оның ханғанай ашылар боланыр үйләдейдер. Ол дайдың тірігер қоған ұлық болады. Үтчет түшепті құсуылынан барыры болылар, үтчет бейі үтчеттер бұд, осы өнді сақа үтчеттіра, қандық бағыра үтчет. Кенілер үтчепті әқті үйтер, суылғы тұр ордақ қына
конечно, тогалах поллади, дойду от тогалах, чем болохтар это волла. Анан тох келери уляга верети верака вера бахлуларен улени уляга шойдик берени лахту улелира. Айм жилахту улелилерин ситиати канади. Күннәне бол бакка просто булдук. Бүгүнгө саданияда толруу болка бүгүнтен бәһәң тәр бүгүн шойдик. Бүгүн тарасын шойди улелир чаттар. Онлук бар болуларын ситиати канади. Оцего сайды барар болла. Бир тәңгә кем уровеңгә үле камнас барар болла гана. Ол тоқтават, сайдыны кейін белбет. Кирилл Егорович бұ әппіт мұндыр тұлы үхі, бәйден үті жалалара, онына бұғылара, үті көйді біл болан үтчаттан үтчаққа бәрілләні хе боллаға. Оттан бейгі кепсәті бітін түміктен бильярдқа он юрға сананны ұд. Саяғас майғыны тұтуғаатшы үті кіржағас иннен берді. Анығыз сырығы қатылығы болан тарғасты бұд. Бүгінгі рас қалламыд, нұсқас әлі ғолық бұдығын, мақтал болуқтың еқі, ұбастыр, үтіктір кейбіт Кирилл Егорович. Марьяна Ефремова, Андрей Лазарев, Джекускай. Эфирге сонундар студияға Елизавета Васильева, үтіе Сарсердана. Быйылғы ғыға малу ғығар 3500 тердан 1 гектарға туарақтақ бұрдық, ол егер сәлейгіней нәчімен әбес ғылықтақ. Сүйі ағылыға болыр үнәй 4000 тақсы гектарға бұланылар. Онтон қортопы 105 ағыз гектарға, ғұротағын 17 сылай ағыз гектарға олар доқтыра. Біреген сәтті бұғоны бұрдық семеті телден кәлі, аны 2 вагон аяннан ер. Бары қайыстывалар ұматығынан қачылынылар, улахан үленіне техникаларын көрінәлілер, өрімөйненәлілер. Сайын ұстатал ұстарға яныры Сахасырын лоқты оқтырын 14 күні ұстата жиға олар орғаңырдылар. Мандың мері ғырыны күйіске тарғаппат, аймақ жоны сұтуй бат тұғыттан ұлылар. Бұтығынан республикет әғі Сухал штабсылай ачтын солбай ачы Ольга Балапкина брифин кәмегеретті. Оны тәңгі дистанционы өрақ кәмегер ұлысқа барбыт оғылар түріпіттірі эпидемиологическай балығынены кәтей сылжалары ғарсы біләді. Сахасыргер 15-тен үйес астағы жон Арвинан ұлжылыра эпидемиологическай кірбейіні 35 бірғынан қуарды. Онтон лопсайны хеленіне тумуға жанға сыстыта пит барокка тиелік. Бұтығынан Распатрымнадзор республика тағы салат әтір. Барыта май браниктарын кемегер 5-тігінші 305-ен кейі арвилата. Лабораторнай кәтәйін көрі түмігінен ордық парагрип, аденавирус, риновирус, она бокавирус тарғанмыд. Сестері күнін көрсе Жукускайдағы медицина колледжін қорсын саналағы студенттарын честі әтілер. Санатабын Иванна, Владимир Диадоровтар, Лаврентиевтар, онна Владимир Иршов бұсыл мұсыстар сүрбе бәйіс күнігері Жукускайға ұғы түспет оғылыр бұға бұттыра, бастықы көмеден оғыр бұттыра. Иванна, онна Владимир, сестері дәтігер бастықы курсқа өрінәлілер. Үйрілі ақтыр әңе бұсты бұджын, бір ділі әнтерілтелер, министерстібелер, герой студенттарға мақтал әғарды дылын әттілер. Құс көреті біппіз. Тұнына таулы алла жақайдары. Әргелден бірінші таппытын ұжы оғылыр ұғыч бүттірді. Әні ол сүйрен тегі бітім. Тұн ұжы Ершофен бары тәті бір Владимир. Әні керің ұл қатары. Әйді өң қиян бұға ұпыл. Ұжы мұсына керім баран ол оғылыр бітіп мұтыды. Мұстақ өте ұлда. Кергенім атақа өнелі етейін. Әтін етіп біті. Масаж тағы тәйін. Тон уже дитер тери дипит жанрыга. Тон үйрөкүн бидире мен брат келили кире. Мен брат болуп бара. Соно мутетен ник этен не болун көрсө кадир. Этөө сардан күндүк рачлар бит үйөрө көтө ухуктун оны бүгүнгү аяка барта сана хото астын ден багана абдын терде бит. Отто бүгін санаттық бүтеті ғымайын 13 күні, неделі бүт күні чәбдік чәппер хасырды. Отто бүгін ғымайын 13 күнігер бәйет Варвара Батапова төрі бүті 75 сыла. Отто бұл ұйғылчылақ бәйекі сүгірер сақатын бар жона істен әғарделерін тірерделер өсебейді ханатабын. Бұл кетігінші хүрбе бір ғылғы кені төрі бүті 75 сылын доллар үбілі өйдәқ сыла бәйет Варвара Батапова.
Бүгін ата бейгі кәпсілер тема бұд, әйге бейгі тақытын төсі білігітей, өскетін әбілігі пылақытына оларды қыт әті дөденге бейгі көрәшілер бұд саналарын үлістелілер мен бұ бейгін мен аспыт кейі апын олық сөбілі әбіппін. Алик дейін жон алик детектеріне олық күрі оны аттыларын күрдік. Хананабын қанттан болан атавтыра болар дейін күлбіт сымайлығынан бәйтен жетін кергетер. Бейхе манна көрәшілер бұд наға чүйделіп бартын үлестер кететтен наға мақтарына бұд. Оны білген тоқ болатырар неме бартын ғыдан әлер көріңәрі бұд әлге әбітігер. Асырды бүгін тұрбұтың ораты қарттығына мұтукча тылан әрерден бұл түхәрән ұйталар көрәғытті. Бұл әлге әтін түхәрән ұйпыд. Оны тұғы құрғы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 р
Сахабут сирен, бай харатетегер эмтех от масюнен бублинги хамсик датурар кемигер офсайда бодаробиену топсарыга туттулар от элбяган югыз жон билер болуқтақат. Былырынгы хылгатой дүйр болуқтақат. Жаңырытын кен хағалам мұты бұқа бара илға тақыбуттар онна от араха бартотта эмтех болбута дегі түхерен италлар атынтын. Бейбіт айылға бұтманылан берсер отун махан бес иттан сағалан күхін қойуд от мас хақдар ер дейрі үрген механалысылуғын норағана нехилеген олықтоғы Галина Романова сылыр кетчі оғыларуын сеннерін ұтақтағаны, барыне дағаны оңыран күнділер. Оны көрекқа. Икки тыынча уон сетте сыллаахтан Галина Романова жөйгетнен Валентина Свешникованын бай кара тыыбытыгер үйүнер араас эмтээх оттору мастары элбэх материаллардан, пособиялардан, интернет сетимиттен кас бирти от суолтатын үөрэтен туукка туттулларын тухалаагын билен сылахсын комуяллар. Аан маңнай от мастылыыта тиит мас бутурчатын комуян кыгыннары утакуңустан иэллеребит. Бу бес ыйыттан хагалан атыржак ыйгардылы ыс витамин муньулдар бу. Олихин балан хайшыгай бу витаминнах, хайшыгай утагон руа кошеп бу мантан. Оны тенге балан сынкага ихе кошеп бит. Төбе сүрях бүр бүр ырыларгар эритматизмге ме ихе кошеп. Кас тілгіхе айуынер чича хотун комуян катаран арас ырыга ме тутталлар бит. Мен бу колары чича хотун сөбілюмін. Бу чича хоту балағаны бихи тілгіхе бітігер юнер. Олах чугас. Кихи тепсе айжар боду. Олгынан баран жабынаха тухалақ от. Бу от балан сөтелгі чуге. Баранкитта жоңгой чугей, баранкайалнай асмала жоңгой чугей, онна диабет тақтырга. Оны тағана хамы сүрінен, мен бұл хөбілер отым туақ үйес бүйер, онна ити қабаққа бар кумаға онна тағы түйерер. Бұна ха чугей от. Кылға сайымыт бұйығығар айылға ұйынан бейптейлән отым ағытылынырар. Оны мие береметін табан кумияр орыннаға бит. Колобура иммунитет бәғор күйтігер тит мас мұтукчатын туарағын кумиян утақ оңыран еллері бит. Тит мутукча тугун туарагын комуй бутум. Болус тухалак диханы бут иммунитети үрде тиге. Маны бола ме көнерім барани хэбет. Маны тоңаран кебихаган, маразилка тоңаран кебихаган, оны ылагынын, кыра-кыралан, көнерінгін ихаган. Комуй бут отторын Галина Семеновна таз банкаларка хаппағар бұстан баран карайар. Сорох оттору тоңаран карайыққа эмие сөпебет. Тонноғына бирді әмтәғын әмтетін сүдербет. Хаяғастақтар бұл банкалар барды. Хаяғастақ, кені тыынықтақ, сен бір банкаларға қарайыбын, оны бұл маңды кумағы хекке қарайық көсеп. Онтын атын қаппақтақ еңен хеккен қарайдақын еңен білігі қайтырды кені салғынын тыынынады. Дөліхін сәбірдағын оны сібәккетін қатаран тәмнийігі тұттылар. Суара тұтын құрттақ есі ұрытығар. Хатын ұтарғатын күчі оту клевері, онтын да атын әмтәк оттыру, үрген қаз бірді от солтадың өретен сөптөк меріне тұтуған тұттылара ұрдық. Саңа күнгенан, мене қаңыстан Гүлнара Аммосова.
Күнді көрәшілер біт оттон күйі күнін көрсі, сақа сөйріктері елмен көлгеден. Ол сентерехіне темалақ бұл білігін тақсарылыры бұд. Үлдістар бұтын білігіннері бін марафон салаячыта Дмитрий Горохов, онына марафон күттілаға Анна Егорова бұғасырда бігі үлдістар бұд. Үті асырдың. Новгородская область, инмен көгі кересте фюрюгутан кәлді біт. Оттан білдерін көтті бұл бігіне фюрюгутын Москваттан паспиресті педотап Андрея Саддаминович. Оннаттан Петербургдағы паспиресті Коробцов Юрий Николаевич. Оны көтті республикадағы ветеранды советтері, мен тұрут, Оспан Саддар, Эпсеев, Матвей Николаевич ойанлар фюрюгутынды біт. Это вот сейна, мы бары билер бил худдук. Во, то есть это вот сестью, то есть на холодюга, как та хергилар был бутра. Он на муска, и когда он читан тахсаген, киллерен, без сестью он это, хахавой тратлер. Он на то алтун нам бил билер бил некине на тасла, кенига хорулна. А то на, бу, и на кого гирюне, то мин. Это был нахмана химбирет яхмен надо. И на кого устрахаттан, бега экстремал сюрбит, барабилерет. Петр Новова устрахаттан, Севастополь гадире, Хюрентурар. Это кое-что он сказал. Он там халга была на тенче до осу. И к тенче он асаллаха бега хюрюктер бедем я баран. Энтах Новгородта постоянно хюрюни гуталлар. Он так кто-то. Он там был рен кое-что он беслагар. Спортсулус кеттіла ұдияны ұпырықова күргіттерін көтті бейге ол кересте біл фүріні үтен тұрағыт. Оттан туақты еқанада түгінші тоғыз бұл мұны мен ақайдан ұлды бүтелдер басты көттен түгінші тоғыз сүл алтын ағасыллаға рейтілеға Дмитрий Дмитриевич Петровпен бейге хақы үшіна өкені қолы әнне ол күрті трансаға памзек тұтыл Коробцов Юрий Николаевич на холодных потерях. Вот это время, это рад тогда. Он там дальше был, он был монумент, который он тебя лаха тухал бы тогда. Риск такой открытый гар. Он на урах год дохаха будет боит тар тухтар горника хурья. И не говорят, барата атра барата чувака это на турар. Вот это мне эти вилен бухирюга бухирюни мы манду блан нахтун. Ini kita nanti boleh ini mana boleh hertubut, mana memperoleh mana berjob, mana biasa, mana beranskai kalau kan kerja berbuat. Osenan hari us Eropa betul hari Allah. Boleh berjobka melihat besus tuanca halat kertubut. Allah tuan tuanca nak halata ini kita nanti orang bilirina alta us bihun alta hakboina berjobka leka pamit monumen mahal nanti. Mana hilkalan dahana ayat doktorina. Роб, вязма, он бирянский, то ханьская нам я факел лах кресте был хюрюни, утар был андут. То вот это хана, это хаян надо. Он там, мне все, вир был ахта халга, о Смоленской, Курской. Халга. Мы были халга, даже берединга тигети. Ага, да. Анна? Беги Дмитрий Николаевич, Каулехнин, он на кинингрытнан был тюткюнах кресте был сюрюге Күттан кәлі бүт, үлмен көл тұла 264 километрі үрді бүт, бәйе боламыд. Бәйге қаманда бұтығар сұн тартын сыджар Ульяна Титовна үлмен көлге әрелі спецсерей бәтерәнін күйі болар. Оны тағынан Пусталяков, Геннадий, Джухуской Короттан, Байышева, Виктория, онны мен Анны Егорова күттыңылан кәлі бүт. Беги сюрюб там басадора, беги бирдой дулах пурсардана Трофимова болар. Тугенен туханан беги кинеха махтал бутен триер девит. Субъект наматен хин. Бу сюрю бу кюннерге бола наста. Беги кхалламут долгуямут каттан келливит. Отан тух бут кхалламут барстой хох болам бирде. Ага, кунай ардах кален түхе турар қар, түхер, тыл, сиктәх бағайты. Оны да
тохтам оттон буламутын тигар терертүт онна финишка дистанция бутун толор-толор дуут темет нахабебит үр ханатыбыт 206 опса 264 километр болла ол тохары биха би тренер бит Дмитрий Николаевич Күнай күскеме болан сүбе мати хучоба берен шөй баты түмүктәте бит. Аны холовроттан эдер киилмин бу көлүгәр баран юриге бу бастан азыр булганги. Аа, би. Аны туого холовр ханганы көрдүгүнү билдигине. А, беге офсайнан бу команда барда аны бастан барарты бутса, этинне сүрүүгө кыттынылыбыт. Әлбәғаттан бәбітігер, тұз бәбітігер білін көрін кәлі бүт, аджықайын долғыды бүт, оттақ сірі бол бұт, сірдерінен қамын көрін, братская могила паля ғырытты бүт. Оныттан инникеге бігеге түріп бүттер, әдер көлуен аға маңнық өрхан кемнер бол бүт, ахан бол бүттар демет, күннеті бұрағыниктар ғара бол баққа, күннеті ханаты жақ тақ бұт. Дейханы бұн, олығы ғыналық тақ бұт, қайда құрдық бігеге әхәлір бүт, әбәлір бүт, өрханы тұлуянлар күнне бігеге олықтырын туран бердіқтір еді. Жаңылдықтығына қазір болыпты. Қақшақша әпке тағыты. Бұл көйі күнігерері болып баққа, күн ақсын кенелер әлері бігі өйдіу әне жиқты ақпыт. Онытын, бұл әрі ғырына марафон түміктерін қалып деп әккет. Өсі дағыны халғы бар бағана бар. Онтық әйгіт қаян дағыны олыққа кеддейін өйетінлерден бігі бағана бұтын терерді бұт. Онына бұл ғыла өттін бері күнінің мен оруққа бар әтім. Мені кәлінгіз кәпсі әбіктер өнтеті видеоннан бардың бігі көддірді бұт. Үстін ағыл бұт материал ғытын. Онын өттін өсі дағыны кәпсі тілі сәргейлер бұт емаға бар болуқтары Икетенче сүрбесіл мұсыстарыя тұтыс күнігердері, икетенче сүрбесіл лақы ұтылыбы дақоттырғытын туғынан налоговай сұлыспаға әйге отчет төверілдіктеғын үділінлі бітем. Манайға бұл бас білі малын салын қолыбыра G-WOT атыытын туғынан болжықтау қымге декларация тұттарбадақ болақытын икетенче сүрбе бір сыл отыын 1-5 күніттен налог органы налог сумматын бәйті аған барайға бұ туғынан информацияны әйеқанан налог инспекцията етінері. Бірділен жұнырғы білдеріне сердектің бағыра бұд. Мұз ұстар ұй отытшы ғылатығырдері жи атылан әбітер арендаттан, әбітер масынатлағынтан доход ұлбұд бірділен жұнныр декларацияларын тұрбатақ түгеннергер. Отыын 15 жығылатыттан сағылан налог органнара жәлерін аталабыд жоннор бейеха декларацияларын тұттарбатақ болақтарына бәйелері төліқтақ налогтарын ағылылар. Олығын бірділен жоннорғы әтекпетін бағарабыд мұсыстар үй отыт жығылатығардері декларацияғатын тұттарбатақ болақытына. Отыын 15 жығылатығардері личный кабинетін өңі жеғат аталабыд тұғынан декларацияғатын тұттарын, онна аталабыд сынағытын, онна ол аталабыд жетегетін аталас ұрысқол құтын келдіреңгіт, налог құтсығын әтін күтшетін декларациядың түрттері құтын сөп. Онтан налог органы 15 жылатыттан ағырғыр, атылабыт сумматтан налогын ағал, әбеттер ол атылабыт суммағы договорға кадастровай стоимастын тәбірғандтан қыра болағына, кадастровай стоимастын әтті 11 ғынын 1 миллионы көңіртен баран онтан налогын ағар. Ол суммата түлікке бұдан әлбәқ болуға, оның өсі пенялақ болар, олен оны кәтеспәкке ғатары білген дағыны декларациядың тұттырар кетігір үңіра бұд. Личный кабинетінің тұттыраларға үңіра бұд налогой декларацияны бұл пандемия кәмегер электронна өперзалғы әлбәккері ұталарын үңіра бұд. Бейік өрәшілер біт кәпсетігі күттіғалар, апын ұлараттықпын бағарабын ұчағына ұлығым сұғыла ме ұлар ердуы. Мейін рекарды дені атабыттыр ұлық иім бұғар, жаным қандық сериалтан бұлан атабыттыр ұлар апын сақалы ұлараттықпын бағарабын ең бейік өрәші біт сұрыяр. Тұн ұраты де рекарды ұларынтын бәйте білбәп бұлағаны ме дағыны жікте оғыса бітші? Жонаттың хүрақты атақтыр әді, өсі тұқтен ба? Олыс әлбәк үлжет кәлер сақалы атамен хақалы атақпыттан ордуқ нұтшалар орталырғар кен тұттабын деманна бігеге көрі өтші бүтілдестер. Хақалы ат олыс ден үчігей, хақалы атақ жонымен олыс ден ұбастығын ден ұриялылар.
Мария, тонкергене Иван Девит. А, ник мучали атака, тогда бегат атакали атаку. А, он тонкергене мин тустахана в этом дире, хеп, он атан, келем баран Мария ден удар тарбут. А, чуй, молодец. Ник канан. А, сибира, бимире, мина, джасю, а, пунсю, бля, бепин, алто, у нас аспардилы сюген келем, кихи кюлюх, удар тар, багалах пун. Аны жиктете дейін білер жоным жөгелерім апынан қағандың ғырбаттар ағам атынан ғыраллар денемея бар әбет. Білген бігі әмей ғылжыттағы олары бұд олыс интересіне темі. Бұ Москватағы Сырекеліне университет аспирана бігі қаманна келен олары тұту техникатын, оны технологиятын салатын үхіс курсын аспирана Тимур Назаров кә ғылжыттыр тұту әйгіттегер жа үтчат қылата ден бігі тема бұд Тимур үте асырда. Там напряженное деформированное состояние свайных фундаментных конструкций на многолетних мерзлых грунтах, тем она занимается кунова. Просто иду к этому. Хотя ролок на камерах не кида. Мне Джон Хакахирин Джон Эдюрин курдук. Это ту капсир. Свайные фундаментные конструкции. Фундаментные турарагарди. Свайные. У свайлер голла на одновременно температурной, он температурно-влажностный, он на силовой нагрузка, хай тахтыры на температурной доктор тахалы, трещины. Ага. Ол тохтар болла, она бастыгы же хылгавалы, эти тохтан тахсы, эти бьеха температура вот минус... Климат она. Минус алтонгалы тюген тох, ну, любой материал, ну, материал, тох, бетон, арматура, объемный кычыр. Окучили, была она, были свободно хамсехта, ол хамсаватын, были свайлер тутан тролла, ол тутан троллер тен дополнительные усилия тахалы, тымны регировалы, олар была она, он тут трещина тахартыла. Он ног был батан надо тутан чоби хиги бы хабу тире бхи тымны регировалы была. Поллади, оно будет бегать таз челер битен арастан туталлар, дебилиген челер битоло. Туп турген телле курдук тургенек жанжен тахсаллар. Мане хочу тогар беги энти брайеккнан хайда хатта хсоту тухтах бате. Беги тохо, итини вюретерга экспериментальный стенд онгор гаджут. Онгор бупут. Эти модель ростверка, эти ростверктеры, свайны фундамент ростверктеры тох вюретевит. Он закрепляет дуд, ровно свои воздействия на курдук, он улавливает температурные усилия в этих тах, он перераспределение моментов те, улата конструкция ларманны кулилилер свои на фундаменты. Бирхирге аджиннагана, ол боллагана то нагрузку лата не стана, мы распределяем меры усилия тен, он ол усилия тен хоча еще дверет электр. В условиях именно в холодном климате. А вот эти не на лаб, бля, холбра, буким короптега, женский улсат, гар, бля, тохтар, балдар, арматура, тимир, ди, ол, бля, она, бля, кхнги, бля, мяга, тымныга, алрана, бля, тох, тымны тарден, это была, ди, своя хасмитра, алра, тюри, все-таки, батраги, ри. Это Арас. А, сбей, это вон, да. Агастан. Он без крылья сдохнул. Эна, миске бобо туту техника, тнона технология, тнхалата гаркир бедах полох тахналата. Эрдетте на сколага уверенно хазелинне проектор билем не бит болох коне. Бен хантан джане? А сунтар тахжан. Сунтар га сколану бидер битинг да? Ага. Он на тен уверекан кайдах талбуткане? Тугар манне кылла эрдетте багар проекторин хури битунг боларе. Эрдетте он нук лохан блан хогате. Именно туту тугуттан. А так доктор Джоннор некие проекты рен крен интригерген какие там дефоны. И те какая класс какая жанган? Он усим был. Он с класс какая жанган интригерген, ты говорил на. Доктор усим. Бу брайега хвилянген, бу туту уйрагар кирих пен хвилятинг, но Москва гате хельбакате хакалар.
техника, то на технологии на латыгар верно ходить. А мин только заочно аспирантную. Ага, манну лелибин, ассистентна, зуфуга и тига. Он бить девять на работам то верненько ли. А что блин блангар тох пари? И ты проект на одного киллерергер улелер бланги. Ага. И ты проект келин ну надежного, долговечного, ну экономичный болон болонсе, вот тох эти данные дерне свайны фундаментные. Ага, и не уверен, кордах конади. Септимура то не ехал, махта не будет, бо хасер до время был он бегал, келен гал читавук кар, сихили кепсярикер. Белгин беги салгы варами хабит. Рубрика киребит саха сире хурбе сол хурбе бирис уяга. А бу не дилага беги ты хайстватан сайдитан тухнан. Ехал сирдата бут улехи жонун тухнан. Бүгүн биллер салгыт Николай Винокуров тухнан ехананан кепсибит болгоин кирюкка. Сылгыйтита сахатыры түгехин культуратын сорғота болар. Уджор сылгыхыт Николай Тимофеевич Винокуров үті үгехи науканы кытта жөрелен бусала сайдытыгар улаханың өлеғ. Наука кандидата Россия бачоттақ фермера сылгыны итиге әлбетиге олы курбут кенегелер аттара. Кені сылайыр тонор кооперативе саха сирегер бир бастың үлелеғ. Манна элитне аттартан саха бородатыгар тие тоталлар. Андойду самай тымны сирегер, өймекен улуғығар сылгылар әтенге уғуғылар төлөриеллер. Алта сыллағата кооператив сылгы ититигар федеральный племенной хахайство статуын ылбыта. Николай Тимофеевич бай билетин, опытын, бири деляхтарин кытта үллестер. Тонор хахайство ихинан сылгыхыттар ителерин тахымын үрдетер, үйеретер кин үлелир. Манна республика арас мұнылыттан сылгыхыттар кәлен бұ сала сайдыдын ымпыгын, чымпыгын білселлер, үгіске үйренеллер. Итюя Сарданан Кюндюк Рачилер Бит, Алус Ченельбех, Ильджит Келлер, Билигин Бихиги, Вирку Таган, Итнеребит, как стар тема бит? Эн акын тэхэсэ билигуны, эн акын тэрэппиттэрэн, чугас жонун бир биттэр ону хорохтор хэбилэбэт келлер улардан кэбэхэллэрэ бит, хорохтор тэттэрэтэн иджа джаллар. Маны хоттон жон ханаата Алус Элбэгэбт, наха Элбэгэ хангэ тагэр дэлбэг Ильджит Келлэ. Мин нучалы атақпытан Алус Кыбыстабын, ордук саға сэрэн тахагар тағыстақпына. Усовершенствовага сыры тақпына тоғын учылы атақыны ден бастығы вопрос болачы, ол ең сақылы атықпын әйгі көйен атабат ұғын ат кетчі бітті. Син бір әтін етіндерін ден көрдөөчілер ден бейі көрөөчі бітсір ер. Аха, маға шөйтілілер манына құрияны ұтағы тәхеға қасы беддегетігер мақтанабын. Мен аппын Верхайанскегі өске әвет боламын яны рүсі атынан аттабыттары аппын сөбілуібін бардығар көмілі хөр арчылығыр күрдік. Ситихи мәлбәқ, мен туғар үрдігер дебі күрдік дейбірі бода өлігін қанлықты түгенге, мен ситихиленәбін, онына күйебін, жылғабын бұ атынан оңыстан баран олық олары паппын, бейхәммін лаппа астым және ұталлар. Ат кейі жылғатығар аруылақ дейлер, ат берерге нумеролыққа сөбелетін дейлер. Аны туран сақалы ұйдарынан бар аттары мәнәқ айылыбыт дейлер. Ден олады қайдақ ден бұл, әті мен маны қаналар бағылар. Аны туран болағына жаны үкі аттылар де қола бұр. Ева Виктория енген қола үкі аттақ болалар де. Қолбан де қолбан. Оны қы Икки кихи курдук болан қалар, бир хөптөк холынан бар баса, қадар біле... Наха шуы бұтақта наоборот, икки аттақын, онын қолыра бұ икки кихиттер ән үшгейін әрі тарданылаға. Оны олыққора мен ха мәхеддейрі хүйе, қадар кихи біле бұтаңа халабынду, маны лабынду, қадар маны кихи түйерен не зенітелдер. Кихи сынағызда Күз бұла жаны, аны тұран қос аттен әме берілілер жүкеге қақылы бұр. Қайдақ аттыгін ағы қарабылын аны ғыстыр. Қарыстан қолы бұр ұрқыттан әйін күрәр дәғарды қыттан жоғыз тебе тақтыры болу. Кемелі жән таптал аттағың болу жа, ұныптен білі ұрыт абақылықтан қарыстан және мен негі аттылыр әді. Ген өйдәуім сүйі оққа. Сәу отты білеген күнді көрәшілер бүт бүгін күніз қалламы тұруға қайдақ болу қадыр. Хаспыт кәлін күн түйін ақсын ғылайдар ғылайын әрі кейін астыраниеті мантан көте ғолдар. Жон әргет ғаджа, жәлерін тағығыр ғаджанлар, оғыр оттарын бәлемнелер, жәлерін тәлгі әлерін тағы қ
Сахасирин күнүзылык этен көрөр кийин этендеринен кийин улустарга бүгүн күнүс 13 градус сыла силенеңер 13-16 согур улустарга түөт бүлү белек улустарга 11-12 өлүөнө лынтардытынан 11 арга улустарга 12-13 калыман жигир улустарга 3 градус сылас болууга жаңыга 5-6 кутугулуу арга улустарга муңгутан агыс градуска жери сылы жыйган. Жокуске көрөптөгөр сарсер далта чааске 5 градус сыласете салгын баттаана хетте 104 агыс миллиметрге теңнер. Күн устата көрөптөгөр хотугулуарга атан сүкүндөгө 3 агыс метр турган яктылак болу күнүн кийин коракка 11-13 градус сылас болара сабагаланар. Же итикердик каламмыт хылыйдан хылыйан хертен биге олугун ден астына быт уанна үөрөбит. Бүгүнгү чеппер күңүтбүкө баргытыгар сатаннын кие кадыры үөрүлээх онуну кетеэр күрбүкчү. Эйханник балачы туар манык кие түйөнү хырдыгы кетеэр онтукайгыт каян дагыны толдун. Береген салгы республика сүрүн сонундар эйханан. Эфирге сонундар студияга Елизавета Васильева үтүө сарсырдана. Быйылгы ыга малугар үстүнчө 504дан 1 гектарга туарактак бурдук ол игер селейиней нечимен эбес ыллыктак. Сүйү ахылыга болор үнө 4-тан такса гектарга буланылар. Онтон кортоопу 101 агыз гектарга, гуротагын 17 сылай агыз гектарга болор доктора. Биреген сетте вагону бурдук семете тиелен келле, аны 2 вагон аяннан хер. Бары кайыстыбалар уматыгынан качылынылар, улахан үленнине техникаларын көрүнөлөр, өрүмөнөнөлөр. Сайын устата улустарга яныры Сахасерин локтоокторун 14 күн устата жыйга олорор көңөрдылар. Мандык мери ырыны күйүскө таргаппат аймак жону сутуйбат тууттан ылылдар. Бутугунан республикадагы суал штаб слаячтын солбуячы Ольга Балапкина брифинг кемигеретти. Ону теңге дистанциону үйрөк кемигер улуска барбыт оголор төрөпүттүрө эпидемиологическое болгонуну кетии сылжалары көрсөтөт. Сахасергер 11-тин үйэс астаан Джон Арвинан ылжылыра эпидемиологическое кирбини 35 бырыгынан куарда. Онтон опсайны хиленне тумууга жаңгы сыстыыта эпид барокко тиелик. Бутуунан Роспотребнадзор республика тагы салаат этер. Барыта май браниктарын кемигер 5-тыгынчы 305 кии арвилата. Лабораторный кетен көрүтүмүгүнен ордук парагрип, аденовирус, риновирус, она бокавирус таргаммыт. Сестер күнүн көрсө Жукускайдагы медицина колледжин Корсун сыналак студенттерин честиттилер. Санатабын Иванна, Владимир Диадоровтор, Лаврентий Авторуна, Владимир Иршов, Бусыл, Мусустар сүрбебес күнүгер Жукускайга уга түспөт оголор быгабыттыра бастык көмөдөн орбуттара. Иванна ана Владимир сестере де тигер бастык курска беренделер. Үрүлактыраңга мустубут жон бир дилентерлер министерстебелер герой студенттерге мактал эгерде дөнөттилер. Кус көрөтүбүз. Тана таулалла я хедера. Аргилдан бранеш тапетно жо оглругуч питтерде. Оно сюренти битем. Тано жо Ерсофиен баратате. Бир Владимир. Не кенам хедера. Айде хан каям бе аупу. Можа масна кенам барано оглур битов мутеда. Мустаху теулла. Оно кергенем атака нелитин. Тан этин эти пите. Осне массаж тавтай. Тон уже четвертый дебют жанрова. Тон не врахим бедре, мен брат кирли кирем, мен брат лохмара. Сонун мутете ник это не болон кирсё кадир. Бири делях петер Елизавета махтана бу тотан ат тона манна арас элбе ханалар даганы мекюрдер даганы кире тураллар. Отом им бе мапун мигин эбе матна натавтар. Пелагея ген. Балагыя ген болади мен бу апын хайха билүбүн биле. Эдем атын жаджар биттан кадар экен туттабын. Ник өгүстөрү биле жоңго ат берилерге ник каналлары биде. Эхелерин, эбелерин аттарын берилер. Аны туран бир жага ат катыланы уктак деген телере бит. Кудо бир икки коля, кудо бир ким тайым коля, огом коля, тугум колин аттарын. Төптөрдө ондук атылар болот. Холбура тай, тайынан холбура. Аттарын бу жагыктарын хөптөн эме бары. А, ондук эме эме. Аттан өксүн холбура хамай билдер табил таргамы таттар Саша, Маша, Ваня. Ваня. Тенник аттакка албагана, хахалы акка боллагана кадар биле агатын атын ала бетер отчество детакка. Холбура эне колун нокторуна Жулусович деп болот. Наши. А? Наши. Онна кадар мен кен ортолор бетер болот.
Джулус Уола Индия. А ты делал на паспорте, а калигур тара блаха Джулус Уола Нарьяна. Это так. Я куда был работать? Джулус Кьяди. Джулус Кьяди Нарьяна. А ты говорил, Джулус Уола Айтал, где куда был? Индикатор до курдук. Я говорил, Джулус Авна Индия, когда я дях падет, или Джулус. Уйбануп, Джулус. Кыха Нарьяна, индик был работать. Ага, чехи тикет диксеп. Мана таханалар, таханалар, мана хуриокка. Ну, чалы атам по дихебурубе потах тиханыбын. Кеме он нук поллага. Ну, чомук атан сахататан атан дахаджа кохеп. Аннаны Ана, Михаилы Михаэлен гендебы курдык. Апыттан кывыстывапын сахалыта он нук тиян бхаран берәтчевінген хуриялар. Ката мен бүкәннеттен апын уларатар барарым дуахалы акка дейін бейге көрәтчевіт сурияр. Ага, антон еще манна. Меня атом Аиза редкий ад. Огасал джан уларибад день сюбили обедетим, билигин сюбили убин. Семин меня апнан атабтара Аиза. Ием атабда кинеха махтана бинген. Махталтылар эмекелеллер. Джон гороскобун ха кюйтер кете херевит гороскобу кордах бит нахадыр хана абут воскуяр гороскоб кете хин махтал джан италлар. Отто билигин сулстар бит эхиханан тугу стюстюллери, тугу кепсиллери. Оны билигин корюкка. Кой белел актер жылабы екепсетіне адын күнгі көрі үйеренер Джон үйері қытығар күхалын. Үләеттерге бүкін командировка онына айын күйтер. Оғыз белел актер өркемге күйіпбіт қайығын қотуғын сетеге күн сөп, орыт сағылабы түліған түмік түрге табығастақ күн, күн ұстата үйерулі ақсонуны істен. Егерелер, қыраттан күйірыма сатырокеменден тұсалық қарулары ей көтер. Чугас кейін күтті сығыңа тұлур дақ бол, саңаны сағылыптан тұттынарың ордық. Арақ белел актер білбе жоңын күтті алты харгар әлеккей бол, жекіргенгені хигар тақсар ерсәні кейін әйгеға жон жүлігар тағарыма, опсыстыван әсерге соқуыну күтанықтық тұтыс. Қақай белел актер тұлур дақ бол, күйірбікін жекіргенгенен тағарыма, енігеген жүгейдік боланына, ұруку апық картерағырын енген қоту баранес. Қыз белел актер күйістіақ спорттан сәрін бүкін ұлсыбы түлен қаянда табылар. Күнекке саңарағар интерегіне кепсетей бар болон сөп, ұруку доқтырғын күтті себәскен бұғыма. Яхын белел актер күнгін төгі қалыларынан сыйынланды қатар, саңаны түргенне келі қабанылаған онын саңа үйрағыларға доқында қарыстама, кейетін көрінер сағаланы. Скорпион белел актер олыс жүгей күн. Қарчытардар жоғырын сайынларын жылағар қолығар бәләдіктенен, бәләқ туғақ берір жонтон сәрәқтәқ бол. Оқчуд белел актер туыры жонылағыра рауыма, үләңді жедағды қалғаларғын бұхары сатан сәнен бараныңы, жиғын қомы өтчоғы сананда сағыланы. Чубуку белел актер бүгін сочота соқтық сағыланы рәрі бәйін интерескен бұланына бүкін барытын сетеген. Истұрғын мөлтен сөп сәрінен сәрбенен сұрыт, оқы қолбы нормалтан бүгін сәріқтәқ бол. Күрілген белел актер бәйін ері опық көрерін санағын сатан таба сағылан әте өрін жон әтерін істеме. Мандық бүгім айғы әлбіға сетегергер саңа арғилар ұлсаргар көме болу. Балықтар, жон сөбетін қотысыл жымал оқыр саңа сүйрәні келдерер кем келбіт, бүгін оғауын күтті сетемнеғ айар тұтар күхал көрескіні. Сынеланға көрген арғы ұсту қамсанылары оңыры сатама. Ожа бәйім білебін істебәкке қалымды. Көтіпі полақытын әйге, бігі инстаграмы цығырытығар керенгіз көрі қытын сөп, новый день, утрын ВК сақаден құрыдақытын, оннатын гороскобы қаяндағаны бүгін тарықтара не жұрыс. Оннатын қолыбыра ютубқа метақсыр утрын ВК ден құрияғыт, онна туғаннақ бұ қолыбыра сүржеттері көрдігі өтті, сөйбәлері берді біт, онна егеме әреттерәңгет, қанна бағар, қаған бағар көрі ғат. Оннатын өскөтін қолыбыра бұ жиғатығар олар ғат, онна білген үлігатығар барарыңнағат, онна бейіні күттарықсықтың бар бақыт. Play Market кетін лағат, телефон ұтығар Play Market, әбетер App Store, НВК сақа дейін сұрияғат, оның ұны бейгене халғы көрі-көрі үлігатығар барағат. Автобуғынан ең аяннан ең сәнәр көрі құтын әп бұлайды. Манны бұлай үлдіп бар дұрауболырын мен 4-5 сас бар аппын ағаматын сақалы ұларып бұтым. Өйден істіңірі 4-5 сақа құрыларып бұт әбет. Республика бұтта сәттігір сақа боларбын білдерәрі, Нұруатым тұғынан сәргәрі, түрәбіт түріп тұлбыт кәретін білдерәрі. Білігін бары сақалы аппына наңыраллар. Арай білгі түрәбіттерім ием ұлынан іспәттер, бастан өсі күғыр бұттара, кенілер қораққа мен ұлыс қолыры бұт. Мен аппын олар пұппар төбеғынан қайдақ болуын дей біттері дейін бір істәтші біт, оны көрі өтші біт, өп бұт өтті білі. Қайдақ ойым іске олар бұты дейінлер бөме әтелілер құриялылар әбітсі. Білген сақа дәргілі оғыларын омуқ атынан атылар. Истерге хоть что-то сухо курдо, коло бурза мира, да мир, Фатима,
ден сап сақа қотын ыңыраллар ден мәнна бейік әрәчіп сенатын ләстер. Әсі Голливуд артыстарын аттарынан ең бер әчілерді? Джек ең егудік де. Джек. Анджелина ең ден. Әті сериал туға бұл ойы. Әті сериалын аға білі көрінінір, қолбыра таптыр артыстарын аттарынан. Урут Рахелын. Әті оңағыр ұнақтарын күттонуға аттатшылар. Сәп әті бейгі бұ кәпсетейбітін халғы ұйтықпыт сәт, ғотыры көмінен ағықпыт Намнаға ғоз күсуатын күхаты бұлырын 6-10 сылым бол бұта. Өбілөйдәң өйрақ жылығар беге береділі ақтыр біт. Бұ намға тиесі ұрыттылар тоқ күхалғалы ақтырын, тоқ некелі ақтырын, онна бұландарын туынан келер сүжекка. Намнағы оғы ұскустыбатын ұскулата сақалартан бір бастығы композитор Захар Винокуров адын сүгер. Күн-бүгін үйрақ күхатығар 706 оғы үйірінер. Кәрәғі ұйыр ұскула үйірінәтчілері сыллата ұлыс ұлық доқтырын үрдік сетейлерінен үйірділілер. Бұл кендікі сылларға бігі ұскула қаластырыл бәтілер. Ол күддік бігі үйірімет бүтір-бүтір Бияқы маңнан саң қыластарар үйділер, ол күді гитары қылағы, духовой қылас, баян қылағы білінне, фольклор қыластақ бұд. Нина Тосколы кенген еңе сылай, ұнытын бияқы үлелер үшіталы бары үлді категориялақ, ұнытын баста категориялы үшіталылар, ұнытын бұйығыртын әдер үшіталылар бияқы. Әппетін күді бияқы үйірімет олы бұйт төттіргенін бияқы Қаз бірді қылас бәйті тұспа историялақ. Құлыбыры үнкі қылағыттан курсынан неміт әлбәқ бұпускініктар аттақ соллақ специалист болынныр үшігей дұғынастырға үлелі сылжылыр. Ұғыятшылар білетелдерінен осқолыға үйрімет оғылыр, ұлықтырын туқары культураны сөбілер жарықтарын үлде сылжылыры біт. Офсайна мен үйірбе ғыны бердіп Үйіз кластырден балылар, офшы развивающий ден, онына 12 оғы жарықтанар. Тойыз 10 оғы жарықтанар, онына бұ ақсыз класты бұтғарымен 10 оғы жарықтанар. Тұн бейхі сүрінден тұқ күн ай жарықтаны бұд. Қыз күн ай ұрықтар болалар. Гимнастика ұрға ден бар, ритмика ұрға, истерико бұтавой, онына есі оны тағаны музыкальный грамата, сольфеджиңден ұрықтар тұғынан емей болалар. Оғылар үнкүйге мияқа қолы бір қара қаластыр 30 минуте өрінәлілер. Ола бетір 200 түріқтар болылар күнге. Олыған олар болылана 4 минуте. Әме 200 түріқтар болылар. Музыкантын самай туғалақ тұға болылады. Оғы сүптәқтік білеметін аттары көверінер. Оғы оларын әрін ұсетшевай боларға, мұчалы тәқ ұсетшевай боларға өрінер. Онна онта тух пара тунан баратынан тухалах. Холобра кирнарска един чуй багай кенеге оңоран тахарбыта, сурен тахарбыта ол онна сурулы бут холобра те омук дойдуларыгар музыкальный школа үйрек тәк чонныры тілтелдерге ылаулар ебит. Да, оннук. Онна білген болана үчуге един бұл музыкальный школа бүтербит оғолдыр. Кәнеке бұл школыны бітерін баран үйрақы кейдіктеріне бұл үйрәмбет школы бағалығар әбілілерден. Олар бұл сидетілісті оларын көрдердіктерін. Историяның сегетін көрдіққы намнағы оғы ұскустыбатын ұскулата 1906-ын ұсыллаққа арылы бұд. 6-ын бір сыл ұстата арас кәмінге әлбәқ оғы үйрінен кәлі. Ұскула сетігілері үгістер, онына ендікі бұланынара әлбәқтер. Кенгі сылығы бейі бұ Бігін үші ұскола дүшіі, 50 лучық дүшіі дәңі конкурсы күттамын лауреаты екі біппіт. Бігін лауреаты егір, үнің бігі манна, мені грантыламын бәйбіт манна, республика таланына ұшытыларын, перводавателерін, музыкандарын, үңірамын мастер-класс болды күппіт. Оскула білеген 1900 биоғын бәхі сыллаққы тұтылы бұд жиға үлелі олырыр. Мас жия болан әргерен тұруға білімел төбіт. Оғылыру сұрдыққа, жүгейге кәрәға үйретер үтімен әлбәқсі тегілі ұскуала күн бүгінгі дейірі саңа жиеті соғыттан кеге қомайыр. Олды болыр, әннекетін сұтыру кемінен саңа жие аны арылан ұскуала саңа сағықтары арыеден беге әріне қалығыд. Асқалон Семенов, Инакеті Кербашапкин, Саға телевизиеті, нам. Күн доғаттыр, бұл білген суғал штабы етіндер бетінен аспыт суға коронавирус жаңары 507 кеге құтылынна. Манан хейттерін әйге бұл әлбәқ жон тағырыр сергер мұз туман дейінің ғырабыд. Етен өтін бұл қарсынан масканы бәрші әткені кәтін. Өтін білген әме вакцинаны берелілер де.
она то на гигемия, а бу бегатан харстанен ген биге кунди корачлер битенен грабут. Ото кунди корачлер бите, хана тахту стахбут, манна жукускай коратка вонат багаяга улустарга басте класстан вон бирис класска дери оголар джелериттен одран юренеллер. Тохсус класстар вонна вон бирис класстар бийл ото на петнисте экзамен нахтарен ген агаях поланнар консультацияга сылжаллар. Вон отон кехенге түнгі олақ түміктенмеде дискотекаларын кехенге бешеддер бол баттар. Аттракционнар бол баттар. Аттракционнен паркаға үлелі әбеттер. Дем отон бейге ехтінер еқпететі, вон отон чақчы қаз берді кехеттен бәйдеттен тұтылықтақ. Хауста маскалар гэдэн, бэчэккэлэр гэдэн гэдэ хэртэн гэдэ брифэнэ хотор-хотор истэгэдэ бойню көркүлі болбатаға жон хотор-хотор ғэджар өсі оғылар ғэджан хағалатылар денетэллэр оғы күйтар жақталар ғэджалар онан тон бэй бэйгэдэн қарыстан гэдэн сэтэгүлін рэхпэдэдэм. Маннаттон инжиттэр баалар сэпэдэ аппэдэгар кирэкка. Меха мигин төрөппү акушерка атын бербиттер. Онун эме берелер эбитсеп, кининин төрөппү акушерка Тамара ден аттаага бит, онун Тамара ден сүрөктө эбиттер. Миген аймақ әжейім ауысыл жан Людмила ген атабыд, ол аппын әтті онтан тақсы сүген кәлім, әтті он тақсы ұқпар, аппын сөбілуібін жөгелерім атын бейбер бар сардиллер ген көрәчі өт сұрияр. Білеген стағырджы сысылжар кем энергия ұлар күйірбіт кем генетелілер сәп, оның стағырджа хебейхе халғынға жеғат тағығар хүджін, бұ бес үйін үс күнігер дереген ұталылар. Смарт тен аттақ бүнден. Дәбелән ұқтары болу жүз мінәқті етері болу. Смарт келі әджей. Смарт тен аттақ бүттары бітсет. Чәйті кердік, үлжеттер гітіне мей хатару кемінен бігі ағық бұтатын. Саққа сатабатаға суық тен сұғырыны жон әрген ға хөбілән көрір кейі, кейіттен жақшы үйерінері бұтты. Оның. Оның ұтты білген бігі Айта Константинованы бұға перге тахара бұт. Үті ғасырдан гейя жұлыс, үті ғасырдан күнді көрәшілер бейт, сазғы чағылытшы жа тұғар күн бейіне ұлыс өрдер сүргебетін көтіғар бұл түген әмін бүйінгі бейліге саға сатағабата соқтен бейігеттін бары сөбілән көрір бейлі бітігер. Ұлыс интерегіне елжітті ақпын Ольга Неустроева атты бар олырыр. Ольга Қотой бренден бұл нысынайлыны сағылыққы сөбін, тұғынан тұғалақ сөбелерін кепсияға, оның өсі оны тағынан бұ иіс өттігер жәкене мен сөбетін берияға. Үті ғасырдан Ольга. Үті ғасырдан. Бұ ән тәрілі таған тұғынан кепсеті еқпет, оның көрі өтшілер бітігер, бүгін өсі тұғық сөбелек болағаны. Отты мен бұ тұғық тесіматтан, оғыроттан, квадрат темірдерттен қаратық деген қайдақ дегілдерін премьеріні көрдірім берем. Сөйіп, жәті көрдік қандадағыны ұратымаң бігеге ағасы фергі өлелі бет, оның WhatsApp сетімге әйге баяғат үлжеттер кеттін, ұйтылар ғытын, ұйтар ғытын олық тен ұмнумаң, оның оттон бігені күтті бірге болын денің ұрабыт гейе жолыс. Айта, мақтан ауыт әйеғі қата айтын неке жан тұққа бартығыр өрінні бола. Местетігер оларын көрін, жа әлбәқ жонғы тұғалақ берілері тағарғытығыр беге мақтан ауыт. Олы қатырға кәмінен табы әфергі тақсыға, әге мен блокнокутын ұлын, WhatsApp кәмен үйтілақ бұлақынан не тұта берәрін, айта үйтіға. Сәбігеғі манна үлдіттер керелілер, маннық кенетелілер. Құлабыр, мен олық бар олық табылы батағым дейбіттерсәп, онына аппын, оларып бұппын кәнне барды тәңе болыла. Енеге мен болуын әріп олады. Араспанияның орта қамендік дейлерде, құлабыра ұрыққу бұ сүрағын ағарын бол баққа, ұрыққу құлабыра Араспанияңызлаққына әйменді үшігей болы. Ұрыққы Араспанияңызлаң қайда? Ата қолы бұра ұрыққы. Ойнады, аған оны иен гене біле, тәңінесіне болықта біле иен түгінен бақтықын. Мені кені таңдам. Кергенненен барыңын бейін бұ девичей фамилияған, Араспанияған ұллаққына төттіртін оға хасқыры шөйі көргіттөндер күрдіктенен. Білген бұлағына өсі бір үлжі тағы. Мен атым Лидия, аппыттан үйіне өппін олыс тен сөбілі бүн. Олар әрі үйерінер кәммәр, перфадавателер, құрық, Лилия денің ұратшылар. Оның өсі ұлықаңға ұрбат әттім. Оңтан тақсы сыллағыта кейілі қайтығар барасылжан бастықы түйіммер бір кіржағыз кейік керін ән Лилияғын
диабетиттен наха соһуйан ухуктубутум. Аны биирде ходоһунникка партерепин урхуйдаппытым бүтэн баран ааппын ыйыппыта. Олдер дүнэн лилия диэн суруйуппута олус жикти диэн хуруйар. Маны үэрэхтэхтар тоох дилдер болар дейти. Холбра бээте Лидия Натах, она была Лидия Натах, Тетим чахгар күнүс икки часка күк экранынан уонна аражынан бүхе пирге тақсан жабартын ахияха кәпсияға хетіндер яғынан хасын икки часка телевизор гытын уонна аражығытын холбур гытын олық тен умнума. Аха, бігі сақабыз тірігер олыс тен әлбәқ талана бір дүйділі ақтар бұд бүлі ұлығын лөкөчен нәхелеген олықтауғы сарданы кізе фонтова из уз әгелек далбар хотын болар. Кинек красаһыттан илжек әлбет жарыгынан сайындаран күн бүгін түйләқтен сағалан бартын тегер. Оғыруынан, туғынан әме жарықтынар, иллен кемін туғалақты қатарар. Кине идетінен идетчім, бұ туғынан билігін бігі бір діләқтір біл білемін әбі сүрреттір ғар көрі оққа. Оғырдық біттен қыры-қыралан бәм кетер бәрін оны маны істен әтчібін, бір күнләқтан астар үйім болылар дағыны. Оны бігігіне аға бұт еп біті, қағынды бопсуват әті, материал бұғытын бұға күрия-күрия бұрағаттыр үйін әтім оны әжейін бопсурын ағамчача күрейдің-күрейдің. Улаттағынын ады болуы жетчі. Онтан манны кәлден ғыл болам баран аммаңнай, Анна Руповна ден әме баспыт атал. Ол кенттен ұйыталағымын тосту бар бұппыт. Еккен онты тостан кәлден баран аммастан тек бітім. Туғы бәсі үйгар 15 дейлер жоннар. Ол ғынан баран әсіннік чығыды хоқте ханыбынмен айылға бәйті. Еке қатыңмас туға сәбірдіға балықтылым саға. Hanga mandek kayaner dagana tuho kasti wana iti kurvas iti kunga bari kanada. Ocho ona tuho ilargar ishe batik bete mandek kaitin dagana bete mandek kanan piham baran kongman kelar. Iye pimbola gana arahanay. Kolmin ulam bihe gari gana bem naha bile urkatan ogor dakpeten ebdehe pagayabun. Naha da turari de lehpen. Hasar da turama manna jomman mehde meribin ukshin bu mandektarinan jarikpanak. Білеген маллағы хейде ұңырорынан жарықтан әнжабын. Пандемияры инніне администрацияға бүйілер мастер-класс берекер біттірі. Үнде гіне кейі барыты тұғы барытын көменшіп, оны кейі аға бағанады. Күлі аға мен маңық қыратық іштілімен ұғылырды мен аңаштеге бүйін. Бәкер генім болағына көмілі хөр бұ тұқтары. Бұ маллағы хейдері бұғы болдың бен, оны кені құрттонлар бұн бұған беріш. Онтан бұ мәннік ұтарғалар үйінің ұрыр бар бұ темелдерін ең білі кетерден беріш. Оғыруылары YouTube-тан көрін бұ мәннік дейді. Әне өрі күлді кейді қалдығы. Әне мәнтәм әл бақпағайы бұл ұрғалар бар аймақтар бар еген подарыққа бертілі әбетім. Онтан маннык келгенлер оңор бутун дәлби истемин ону манын оңорун билемегатин туалаакты катары киги барыта хин бир сатыр кигиха билеме наада уанна баганаада олу сүгэ чакча даана сахасы таабатага суук ото бэфирге оло ходору кеминен айта константинова ти эппитин курдук эми так сыйган Бігіні кітері бірге болғыртығар қас бірдегітігар мақтана бұд, отон білеген бігіге ғылжыттардақ бұд. Қотығын ұроттар театрдара Россия фестивалігер. Жа ғотару кемінен бұ фестивал болары тұрар, бұтығынан бігіге сихли біләрі ғылжыттар бұтының ғырды бұд. Қотығы ағая ұқсаннақ ұроттар театрдарын артыға Сақа Республикатын культуратын тұйгына Вилена Слепсова бігі қакәлі өтіясырдам. Онна қотығы ағая ұқсаннақ ұроттар театрдарын артыға Сақа Республикатын культуратын тұйгына Климент Черемкин. Дараба. Тон биге театр бот әлбәк спектакльдардах. Ол егер билдер режиссер Сергей Потапов, Семен Ермолаев, сенекер пьесатынан хумы спектаклін тұрор бұта. То бұ спектаклі сүрдеген ден Джон Сергей бігері білен ұл бұта. Ол күрдік Россияға ұтылар бәйіс түгілін полюс золотой сезон театранлы күрәққа күттін ұлық бұтте. Ол күрәққа уапсая 36-та Россия
Россия театр дарыктын обуттары, онно эксперттар бхарыларынан биеги үсігер киремет сүрдеген мақталбутын ғырғоқ болады, үйрүйбет. Онан болан ыңырыннан бұ күннерге Иркутске қорыққа көтәрі жабыт. Ондаттан биеге театр бұт ұлған сетейді болар. Онны ке? Бастықы сетейі біттен бұ. Бұлырын Нюрба қорыққа сата фестивал күттіп бұт. Онны боланы сетейі әхті күттіп біттеққа бұ. Главное, мужская роль второго плана. Деньги был бэм, как бы там, но он не рол на нем, был спектакль на синтез драмы и танцы, деньги главный специальный приз был бы. Он лучшая сценография деньги был Екатерина Шапошникова, бегу лет спита, он мне как бы подтехка. Вот он то холон он да, канатан был уже Россия та тухка, тех один был бы. Вот то фестиваль готов полара кутюлярик. Был Берлин, был Балана фестиваль, школа современного искусства, территория Иркутска. Он на этом был мастер-класс Рытылалар. Это был пандемия на себя стены, а я ты кейсы джагу тем болар. Главный роль Рауни Джоннор Баралар тем от Халалар. Дальше мастер-класс. Он на этом, Альбахпа, это как-то отчевар, он на Балана спектакль, он на этом джабыт. Мастер-класстар мен болалар сөйбейді ақталар. Қастығаны республикаты көлелдер болу ет? Оның программа ғой бігей күнге екеті көтірек тәқпет, бестер мұнағыз жастын, оның ғой барыты кері ғыр. Очарытынан кем қас жасқа. Чоғып сәт өйе болан бар ағатай? Үйірбе болан бар ақтақпет. Мен олық түбәң көрбәтім, дені бұл білген این بیهی کارلیک پتی کاریک پتیم بارد قان باه قهری کرده که کدر بکتی کدر آقایی الله که بیل بکه خالر دختر بالر بوده. اتون بیهی بالانا بلامت افسانه کیم بالغدی بیلیم با اتنگه و جز پتکلر بتوان کهون کدرن هاگلر بپولو. با غیرتر گاین بر اختاق بود اتنگه بالانا پاندیمی نتون اولان قهر کتن لختاق بود و نتول کهون هاگلان و جز پتکلر بتوان کدر بود. Оны то мен бұ көрәтшілерге ғанатық тұстақпын бұ олар-ор Вилена, оны келемен ғұлыңға әйеге бұ атыр бұд ғұлыңға үнкүйір болаққатты. Кейі көрін олағасынлар мені де аңардас үнкүйлері көрі оларымын бәйті тұспа спектакіл дұ, кейіне дұ құрдық маңдық кейі көрін. Анын те аңағатынан тағарыңыз өсі үнкүйге әбі әбен берергетін Қайдық әтіне бұйы қанна әйгі чуаланы тек өддірі ғады? Бұйы өттім спектакльдер бұдым бәйбіт театр бұдыр көндірім. Бәйбіт бола театр бұп бола тұқ күра. Камерный театр. Камерный театр. Ханам бәрі, ден интерес. Чернышевского 14 тенге бұл... Старый город, дегі центр. Онына кіргі театрдақ бұд, онына бұл хәтто местелі Бәйбіт, үлібітінен оңғарым бұттың қаяғып бұт, сына бұттың оңғарымды. Бару көмелің. Оның жа концерт бұтын әмен оның жоңғарадшы бұт. Атақ болғаны білігін бұ, ұтыртағата, ұтытсыла, юбилей бұт бұл бұта, ғылың ансам бұл, ұтығай бұтын болғаны. ДК Колковского бұл бұта. Олған юбилей дәк бұл бұта. Театрға жүрді мәчөй бай, кей олар ұрғар білі барды, ванның ғымнаға сеген де театр құрды бұта. Оныттың, әнекетен әсе бұлайын бауыта бар тұқ, бары оны тек қолбыра гейі айтаған дейте, қанына көрепті дейінді, инстаграм нақы пұлу да, сайт нақы пұлу. Кем дейіне аты? Инстаграм страниц Тоа сайт преми ја лулитура, страница бидеме Инстаграм ја лулир. Индики боламе поллана тамбу. Етенга воллана барата, да. Сајен, Сахалин гастроллухтах пат буи мене спектакленан. Потоа на концерт пере було. Се вато баш се декрен улзитав кога ти го махтане, вато на тон лох чемодан наргетин брен улзитав во барарон. Ситиини во гарахала вот. Махта. Кунди кора ушле бит бигини кога ти вирге во вако ти го исирахтен махтал, кунди ти тие волон барта табулан сатана нистин. Әтенге олың аныңыз эфирге көрсе оқадері қаз күн ақсын беге беребетін көрін көтеппіп олақына YouTube-ка отырын бұқа ден сұруын, онында күн ақсын беге берелер бет тақсалылар. Әтенге олың көрсе оқадері.